Okay, baiklah. So, kita tengok untuk 9.3 Graph of SHM. So, untuk ini korang kena tahu sketch, interpret and distinguish untuk graph displacement against time, velocity against time, acceleration against time dan juga energy displacement punya graph. So, kita tengok satu persatu. So, first adalah graph displacement against time. So, kalau ikutkan tadi, kita punya general equation for SHM given adalah X sama dengan A sin omega T. So kita dah belajar sebelum ni dalam maths ataupun at maths untuk trigonometric for sin. So formation dia adalah macam ni lah bentuk dia. So dia adalah sinusoidal. Okay. And then kita akan tengok from the graph itself X against T. So ikutkan yang paling tinggi ni peak, you call it as peak. So dia akan mewakili amplitude. Okay, so value kita amplitude kalau lah contoh X sama 5 sin 4 pi T. So 5 tu adalah dekat sini lah value dia. So dia akan fluctuate ataupun dia akan oscillate between 5 and negative 5 lah. Alright. And then omega kalikan sama 2 pi F ataupun 2 pi over T. So dekat sini sebenarnya korang boleh determine the period juga. So period dia kalikan time taken untuk one complete cycle, which is kalikan yang ni lah. So one complete cycle ni adalah untuk A sin omega T. So kalau ikutkan, kalau general equation kita adalah A sin omega T macam ni, tapi kalau cos dia akan jadi start daripada macam biasa macam ni juga. Cuma make sure kita akan tengok ni adalah without damping. So contoh yang ada kalau boleh sekejap kita tengok ni ni sikit, kita tengok interaktif sikit. So yang ni kalau ikutkan ni contoh yang ada, kalaulah ikutkan ni adalah X against T punya graph. So kita ada object attached on a spring. So spring constant 1 dan dia bagi initial velocity bla bla betul. Cuma apa je sekarang ni adalah kalau start contohnya punya starting point, maksudnya tarik kita punya ni at this position. So kita akan expect dia sekarang ni tengah expand tu lah kita punya spring. So dia mesti akan patah balik to equilibrium position dan pergi patah balik. So tengok kat graph. So at this area apa jadi sekarang ni adalah kalau korang perasan position ni adalah position di mana kita tengah tarik dia at certain value maximum displacement yang kita panggil sebagai amplitude. So kalau kita start graph ni, so kita akan expect dia mesti akan jadi graph macam tu. Nampak tak? Inilah yang saya maksudkan. Untuk SHM kalau boleh korang akan buat ni few sets of oscillation. Sebabnya kita punya case adalah without damping. Okay. So contoh lain kalau macam kalau spring constant bertambah, kita tengok apa jadi. So ikutkan kita akan expect kalau spring constant kita bertambah, okay, dia lagi tinggi lah dia punya ni kan. Okay, tapi kalau lah kita punya initial velocity pula bertambah, okay, dia jadi macam tu. Okay, so korang tengoklah hati ya. Alright, okay, tak apa. Next, kita move on to the next one. So, untuk yang seterusnya adalah graph V against T pula. So, kalau tadi X against T, kita differentiate once, korang akan end up dengan form A omega cos omega T. So, ni graph dia. Cuma ingat, untuk korang punya tadi, ni adalah maximum displacement. You call it as amplitude. Tapi sekarang, sebenarnya yang untuk ni, V against T, yang ni akan mewakili value of A omega. Okay, so dia ada hasil darab lah. So kalau dia dah bagi dekat kita equation yang dia bagi nanti, let's say dia bagi dalam equation 5 V sama dengan 5 cos omega T. So korang kena faham 5 tu adalah represented by A and omega yang dah dia darab. So ni value dia dan ni adalah negative A omega dia. So time dia 1 complete cycle lah. Omega sama 2 pi over T, boleh cari nilai T kita. Okay, dan seterusnya adalah untuk acceleration. So acceleration kita adalah due to factor negative sign. So kalikan sign macam tadi ni. So ni adalah yang terbalik. Okay ya. So serasa yang tu korang mungkin okay. And then kita nak tengok pula untuk energy displacement punya graph. So kalau ikutkan tadi kita tengok, kita punya energy adalah constant dalam closed system, which means kita akan jadi E plus kita adalah consist of K plus U. So kalau graph E against X, dia lebih kurang macam ni. So ni adalah X tau. Maksudnya kalaulah pendulum pergerakan kiri ke kanan tu atas bawah tu
Okay, jadi saya akan tunjuk dia punya interaktif dan mungkin nampak lagi obvious pergerakan dia. So, ni adalah graf lengkungan dia. So, hasil tambah dua-dua akan jadi straight line kat sini. Dan dia adalah constant lah. So, K mewakili half M omega square A square minus X square. Dan korang punya U adalah yang mewakili yang color ni. So, ni adalah U sama dengan half M omega square X square. Dan total korang adalah yang line ni, hitam ni, ni adalah half half KA square kita. So, macam mana? Kita tengok. So, apa yang jadi kat sini? Contoh dia, kalau ikutkan yang paling obvious, kita ada satu kat sini. Alright. Okay. Okay, ni antara interaktif video yang sejumpa, yang serasa mungkin might be helpful lah for you guys. So, kalau ikut kat sini, apa je ialah, kita ada system of spring. Dan apa je kat sini ialah, kita boleh apply kat sini untuk stretch lah. So, stretch on certain direction of displacement. So let's say saya letak ni up to 70x lah. So initial position dia. So initial velocity biar je lah. So biar dia maintain tu. And then apa je kat sini ialah, ni adalah at the moment yang mana kita tak start lagi. Sebab apa dapat ni? Ni adalah K dan U ataupun energy. Okay, so K ni adalah yang warna biru kat sini. So at this point kita tak start lagi. So dia tak ada pergerakan. So K kita adalah kosong ni. Dan U kita warna coklat sikit ni. So U kita ada certain value sebabkan dia start dekat atas ni, on the y axis kita. Dan ni adalah energy punya plane tau. So U kita dah start dengan certain value sebab apa? Kita ada kita punya spring sekarang tengah stretch. So dia akan ada elastic potential energy. Dah start ada dah. Dan kalau korang tengok sini, potential energy kita adalah paling tinggi, kinetic kita adalah kosong, dan ni adalah total energy kita. So dalam kes ni adalah 87 lah. Value dia sama. And then untuk yang ni pula, yang ni yang ada dalam syllabus kita sekarang ni, KU against X. So kalau ikutkan kat sini, bila saya dah tarik on certain displacement, korang akan ada U sama dengan half KX square. Ataupun yang tadi lah omega square, M omega square apa semua lah. Tapi untuk K korang adalah 0 at this position. Okay, we may start now. Kalau kita start, okay, nampak tak apa jadi sekarang ni? K dengan U ni akan ada pergerakan, nampak tak? So at value of kita punya equilibrium position, kalau korang perasan kat sini, K dengan U kita punya K kita yang warna biru kat sini adalah maximum. Tapi untuk korang punya U kita, waktu equilibrium position dia adalah 0. Nampak kat sini? K kita maximum, kat tengah, tapi U kita adalah kosong kat tengah tu. Okay, tapi dekat amplitude pula, which is kiri dan kanan ni, kita akan expect potential kita adalah highest ataupun maximum and fluctuate lah, and so on. Okay, seharap yang ni mungkin nampak clear lah kot pergerakan dia. Okay. Okay, alright. So ni akan terjadi macam tu. Okay, and then seterusnya adalah yang ni lah pergerakan yang tadi kita tengok tadi. Alright, dan kalau ikutkan kat sini dia sama juga dengan kita punya system of pendulum pun sama juga, lebih kurang sama. Alright, and then untuk period korang akan ada dua. Satu adalah derivation untuk dapatkan period for simple pendulum, dan satu lagi adalah untuk korang punya spring. So untuk pendulum kita T sama dengan 2 pi square root M over K. And then untuk untuk pendulum 2 pi square root M over K. So ni adalah mass, and then K ni adalah korang punya korang punya constant untuk pendulum tadi lah. Alright, tapi untuk spring, alright, seberperasan. Ni terbalik ni sebenarnya. Baru betul. Okay. So, untuk pendulum, T sama dengan 2 pi square root L over G. Sebab apa seperasan? Untuk pendulum, dia ada melibatkan length dan juga korang punya gravity korang ni. Okay. Alright. Tapi untuk yang ni pula, untuk single spring oscillation ni, korang akan ada constant spring K. Okay. Dan juga korang punya mass lah. Alright. So, ni adalah untuk simple pendulum korang. Okay, nanti saya nak korang tengok. Okay, dan juga disebabkan ada pergerakan, kita boleh apply korang punya Newton second law of motion, samakan dengan MA. So, F kita adalah due to kita punya height. Okay, height dia atas. So, ada U sama dengan MGH. H kita dalam kes ni adalah X divided by L. So yang ni X kita bahagi dengan L. So kita akan dapat value of H kita. So
Masuk kat sini, korang akan rearrange, end up korang akan dapat form macam ni. So, angular frequency adalah sama dengan square root G over L, dan omega adalah sama dengan 2 pi over T. So, rearrange korang akan dapat lah ni, T sama dengan 2 pi square root L over G. Okay, ya. Dan untuk spring pula pun sama juga. Kalau tadi kita relatekan kita punya tu dengan MGH. Okay, yang ni. Alright. So, untuk yang ni pula, kita akan tengok in terms of F sama dengan KX. So, F sama dengan KX kita sama dengan MA. So, masukkan nilai kat sini. So, korang akan dapatlah korang punya omega korang ataupun angular frequency sama dengan square root K over M. Dan samakan dengan 2 pi over T. Dan kita akan dapatlah form kita untuk period ni. Alright. Next, the last one. Okay, yang ni adalah summary for the whole process untuk kita punya pendulum dan juga sistem spring kita. So, kalau ikutkan macam tadi juga, okay, pergerakan paling maksimum kita, displacement kita ni akan contribute kepada value of A kita. So, korang tengok, ni diagram ni dia berturut tau. Maksudnya, yang ni adalah at time T sama dengan kosong. So, T sama kosong kat sini. So, dia bergerak. So, dia bergerak ke mana? Ke tengah. Ataupun yang ni, daripada ke kanan ni, dia ke kiri, ke tengah. So, T korang dah cover 1/4. Sebab apa? 1 complete cycle adalah pergi dan patah balik. So, kita bagi kepada kosong period, 1/4 period, 3/4 period, 2/4 period, 3/4 period dan 4/4 period. So, inilah dia. So, ni kosong, ni T over 4, ni 2T over 4, 3T over 4 dan ni adalah T. Maksudnya dia 1 complete cycle lah. Dan korang punya displacement kita, kalau yang ni adalah A lah, positif A. Yang ni kosong, yang ni negatif A, kosong dan dipatah balik pada positif A. Dan korang punya velocity. So, dekat sini kalau ikutkan the moment yang mana dia tengah changing direction. So, korang akan expect korang punya velocity kita adalah kosong. Tapi dekat equilibrium, kita akan dapat korang punya value korang V adalah sama dengan A omega. And then, yang ni batah balik. So, yang ni A, dekat sini velocity korang akan jadi kosong balik. Dan negatif omega and so on lah. Dan acceleration, macam kat sini, korang punya end to end korang dekat amplitude kita, maximum displacement kita, kita akan expect kita akan dapat A kita adalah paling maksimum. So, yang ni mewakili A omega square. Untuk yang ni pula, dia diwakili oleh negatif A omega square and seterusnya. Dan korang punya kinetic energy dan potential energy pun sama juga. Kalau position ni, kita akan expect kita akan dapat korang punya energy solely datang daripada potential energy, which is half on omega square A square. Dan K korang adalah kosong. Dekat equilibrium position, korang akan ada kinetic energy dan dia adalah maksimum. Dan korang punya potential energy korang adalah kosong. And so on lah. Dan sedap korang tengok yang ni, figure out lah macam mana. Ada kot satu, kita tengok, ada sebenarnya. Yang ni, kalau tak silap ni lah dia. Alright. Okay, so dia lebih kurang macam ni So, kalau kita tarik ni, so spring dengan ni, so ni yang terjadi sekarang ni sebenarnya. So, positif A, kosong, negatif A. And then, tengok restoring forces mesti towards the equilibrium point kita. Dan kita punya kinetic and potential energy ni akan, akan dapatkan hasil tambah dia kali ikutkan 80 something lah. Alright. So, yang ni adalah untuk spring dan juga block. Dan juga yang ni adalah untuk korang punya pendulum. Okay. So, sampai sini saja. Okay. So, chapter untuk kali ni. Dan saya harap korang boleh buat try to perform best lah. Alright, that's it. Thank you.